Isa Akashvani Kohima. Khihni müli khinu nimung 27 kam 2023. Kheakü inchi thuruk kingbah 86 zokhi, yanalende isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni apsu thiyu susheak ke nuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. President Droupadi Murmu hode Indian Penal Code kam 1866, Criminal Procedure Code kam 1923 tüsho Indian Evidence Act kam 1822 müthri jihkhi mahsam Criminal Code Bills ju mülüjihdo. Vice President Jagdeep Dhankhar nü athakhi, lomi thsari lokhi ching athunuzürübo ju a limthorübo ah de thado. Tüsho Union Ayush Minister Sarbananda Sonowal hode traditional molibo ju shuhla ahorpü adungto lakhi thado. Thiyu susheakbo akinrü shuhsüde khülang a soshihchoh. President Droupadi Murmu hode Bharatiya Nyaya Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita tüsho Bharatiya Sakshya Bill kam 2023 ju mülüjihdo. Jurü mahsam aso Criminal Justice Bills bo ju ahobe hapta Parliament hode pass thsüjihkheah. Bharatiya Nyaya Sanhita kam 2023 hode Indian Penal Code, IPC kam 1866 müthri jihdo. Küpü ju lomi ching mih khukshikhi rhimobo dünkheak principle yakzan khülang ah. Aso yakzan hode thsümüchi jihkhi yakli ching community service she ajak jihlah. Bharatiya Nagarik Suraksha Second Sanhita kam 2023 hode Criminal Procedure Code kam 1923 CrPC ju müthri jihchoh. CrPC hode mihrampü thsümüchi jihpü tüsho bail thsungkheak procedure thsakhama alakheah. Bharatiya Sakshya Second Bill kam 2023 hode Indian Evidence Act kam 1822 müthri jihchoh. Act hode Indian courts bo ching evidence lakhibo ju akheahpü thsülah. Ha Act ju a civil tüsho criminal proceedings alala ching ahorpü thsülah. Jurü legislations ching provisions thsakhambah FIR jihkhi chingnü case diary, case diary chingnü charge sheet tüsho charge sheet chingnü mahkhap ki khiungde apümnü digitize thsüjihpü thsülah. Jurü yakzanbo ching mihtsürü ahihkhüh shomukhungbah mihrü laksahkhi ching thsümüchi ashishihpü provision she thsakham jihlah. Aliberü tüsho azürü kümdopü thsungkheak apopu yakzanbo she zahlah. Bharatiya Nyaya Sanhita ching kam 18 abuküp aliberübo kilim amülim rhimokhi neak ching ashishihpü thsümüchi tüsho rhangdung amuyung riyam ching binshihpü yakzan thsakham jihlah. Aliberü khülang kheak mihtsürü ahihkhühnü zhorungde amülim rhimokhi cases bo ching thsümüchi ju riyam ching kam 20 binshihpü yungsho ashe khiungde abinshihpü yakzanbo thsakhama zolah. Akhuhkipü thsüde khukshik rübo ju criminal justice system ching yihnaka ahukhi lah. Vice President Jagdeep Dhankhar nü athakhi, athunuzürübo ju a lomi thsari lokhi ching limthorü khülang ah. Rohtak ching Maharshi Dayanand University yo convocation münchi leangkhi ching thiyu thayuk jihde Dhankhar nü athakhi, athunuzürübonü agriculture sector ching amüthrikhi hanbah arükhi hode alomiküp ching mahsampü atobe startup ecosystem thsakhamde lah tüsho ju hode India ju develop lomi khülang thsakham jihchoh. Apinü arübo kilim arünü kuksamde rhimokhi thiyukheanbo ju thrüta azoshihpü tüsho rhangdung amuyung mutuklode lang mükheahmudu yimshihpü mulonglam jihde thado. Alominü aso technologies, artificial intelligence nangde shorude alakhi ching apinü athakhi sorkar hode junangde technologies bo thsungkheak invest thsüpü funds bo ahihkhüh akukhi jihbah lah tüsho kam 2030 ching ju a lakh 6 bande rhimo akhiukshihpü thsülah. Vice President nü mulong ato thsübah rhimoshihpü arü ki thado. Tüsho rükri ako aso khimshuhpü athunuzürübo kilim mulong tutsükde thado. Thsangyurü kilim akin jihpü, berübuhrü kilim muzhode akümpü, tüsho lomi kheak akin jihde alapü ju arü yo akhuhbe rhimo lashihpü Dhankharnü athunuzürübo kilim thado. Old age home ahihkhüh khimshuhde alakhi dünkheak apinü mulong mütsüde athakhi, boto arü ako ching betsü yamkhün arü akode tüsho chingki achihde alapü adungto lakhi dünkheak thado. Dhankharnü akherübo kilim ato akuk akhiung ngüpü thsungkheak mulonglam jihdo. Union Minister of Ayush Sarbananda Sonowalnü athakhi, traditional molibo ju shuhloa ahorpü adungto lakhi thado. Apinü athakhi folk molibo jua kam ashang mihtsürübo tukthsü thsungojihkhi yo alarü heritage khülang ah. Tüsho ju hode tsühso niusobo rhangdung thsüde alapü ching arung jihde lah. Sonowalnü athakhi, ha yusheak jua üni Pasighat, Arunachal Pradesh ching North Eastern Institute Ayurveda tüsho Folk Medicine Research, NEIAFMR yo capacity shuhkihpü thsungkheak khimdan lung khimjih dunglim thakheah. Apinü athakhi additional infrastructure lung sho 73 crore investment thsükhi hode region ching Ayush, Ayurveda tüsho folk medicine ching institute hode research tüsho development alü düküngde akamshihbah. Scientific tüsho documentation hode North Eastern region yo tribal mihtsürübo yo traditional system kümdopü tüsho shuhkihpü thsungkheak ministernü apopu rhimo shuhmülang ah ludo. Tüsho Central Sorkarnü traditional molibo, Ayurveda, yoga, homeopathy tüsho naturopathy bo nangde ju shuhloa ahorpü rhimode lah. Sonowalnü athakhi NEIAFMR ju folk molibo thsungkheak National Hub khimshuhpü thado. Thiyu thsüshakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheahsoshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Ministry of Tribal Affairs hode Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyay Maha Abhiyan thsungkheak information, education tüsho communication campaign tankihjihdo. Campaign yo mükheahkhi jua Particularly Vulnerable Tribal Groups, PVTG, minority tribal mihtsürübo lakhi dangpung ching sorkar schemesbo chi khülang shihcham lukukshihpü tüsho atünatobe mükheahjihpü thsülah. Campaign hode lomi dangpung ching lakhi chi khülang districts ching awung 200 PVTG tribal lapung khiunga alupü kheahkihde lah. Ministrynü athakhi ha rhimo shuhmülang ah alukhi jua tribal mihtsürübo limshu ching lakhi limro tükde mülakhi tüsho digital connectivity mülakhi dangpungbo ching facilitiesbo ju ajihpü rhimode alakhi thado. Ministrynü athakhi campaign thsungkheak Aadhaar card, community certificate tüsho Jan Dhan accountsbo ju ajihpü thsülah. Küpü ju Ayushman card, PM Kisan Samman Nidhi tüsho Kisan Credit Card thsungkheak yihnüpü khülang ah. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode Captain John Sema, Nagaland yo akhuhbe pilot shia abahkhi ching mulong mütsükhi mükheahshihdo. Social media post khülang ching Rionü athakhi John Sema jua state wungdolimnü asherü me hanbah alungki ching rungde rhimode alakhi chingnü mükheahde alakheah. Mitan kiulongthsüpuh hode Nagarü mihtsürü atsü hanangde tükheaka abahkhi ching asherü betsührübo kilim mulong mütsükhi khiungshihdo. Thiyusheak arün thsüde adungto imukbo khülang soshihchoh. President Droupadi Murmu hode Indian Penal Code kam 1866, Criminal Procedure Code kam 1973 tüsho Indian Evidence Act kam 1872 mülüjihkhi mahsam, müthrijihkhi mahsam Criminal Code Bills ju mülüjihdo. Vice President Jagdeep Dhankhar nü athakhi lomi thsari lokhi ching athunuzürübo ju a limthorübo ah de thado. tüsho Union Ayush Minister Sarbananda Sonowal hode traditional molibo ju shuhlo ahorpü adungto lakhi thado. Khihni apsu thsungkheaknü thiyu thsungkheak ju lang labah kheakü shojila tüsho api borü kilimnü khün thsükhi sobah.